I sought the Lord and he answered me. He delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant. Their faces are never covered with shame. Ina Proholi phāda ana ngahānkāmi, kala khangachee saikorawui eina ili kanshokmi. Ali yangda horngasaklu, chithāda na mamaishimara. Hi Varewui kharinga tuina. Khristawui mingli rākazip kahaiya shitkasanga mifa kachiva, ithumwui NCGT Triennial Gathering wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, aja kakathuma thangwui morning worship service li welcome sāluishitlei. Ithumwui program mahaophok chaoranglaga, kachithei hunakha sāngailei. Angayā kalashilāk eina ithumwui Khongnai Church li kathi kasār leihaida, New Tusom Baptist Church wui delegates kaikhava aya zangthuihaira, ashama program kupsangngakhava ngazinli hili shokngarumluishithaora. Eina khanangda khalei shimkhur vang ithum wuklung eina seihā kasāli phaningmisa chi chila hāngngaidalei. Kakhaneli aya chonthang chi khararnao akhawui phone, mobile phone akha kachili misplace sāhaokhala matheithuwa chilei, chieina kachikathāna samkaphang leisākha ishiwui usher volunteers bing chili kha inform sāmilu, ningshilākra. Chieina ngasoda, campers kaikhawui bucket, baltin kathumla ground chili haisālaga, thāda kachili vāthuihaokhala matheila, arui maphākhuila leilei, chieina kachikathāna thāda misplace sākahai or thāda khila sāngarokhai leikhala chila ishi ushers wuili kha khuirāmilu, rubber wui kahung akha kala aluminium wui khanida kathumna. Mi campers mi kashimānva mazangleimana. Phaira. Ara, ajiva hada Ojā Pakmi zatthuihaida kaningai hi teokha kahor vātda khalei thai. Mahaira reo. Mai, ngathor thakva ningai kahor eina ithum samphangroksa. Iram tui eina hāngkha mahaira reo chi chi phetete prilo chi. Phetete prilo chi yangsa kachi. Cho katonga ripsāda phetete prilo. Phetete prilo chi chi maphazāhaira khalei china. Iram tuili good morning kaji chi maleimana. Chieina thāda ngathor thak khamong shokleoda thuileoda mi samphangsākha phetete prilo chingaroka thāda. Khiwuivang ngathor thak thuileoda mazāhaira khala da ngahānkhala da ithum thāda khangak masāngarokluimana. Chi good morning kaji kathāna. Iram tui eina kachikha thāda school kathā thāda ina phaningyanga yang. School kasāsi chi ithum school li ojā rāzangleoda good morning sir da nganingkānlei yang. Iram tui eina sāsāsi chi katamnao ojā zangleoda phetete prilo ojā jira. Laga ojāna pheteate, pheteate. Zukhyate ojā. Thāda ningai khram thāmeisa. Ishi zingyatla chālāk eina ithumli Varivarana khemida sānā kahaila masā, o siknā kahaila masā, ngashunli program li thāda ground open air li sāsālala, aya chi tālāk eina khemida ringphā kachangkhatta, chieina zingyatwui vangla ithum Varivarali ningkashi khami eina ngasoda, ningai khamathā eina thāda masotmingarumsersa chi chila luida hāngngailuishitdalei. Iwui shong eina rāzangkahai saikorali ngathor ringkaphā salam phongshokmida leiya. Ithumwui khokharum hi haophok mamān khavai sāhaosa. Khare sāda ina program hi detail eina pāshokmihaoga. Arui ngathor choir seat hi NCGT wui choir na khuimida leiya. Masot khami laali yarui saikorana KKL number 338 chi sāngarumra, chiwui thichangli seihā hi ithumwui achon Mingyaola Shirung, Vice Women Chairperson Khuingai Baptist Church Women Society na sāmira. Arui ngathor hi NCGT wui vang offering leida leiya. Ringphālāk eina, hithāda mathānlāk eina ithumli shimkhur rākasāda, rākazip khangasakwui makhok khamiya NCGT wui committee ministry wui vang ithum saikorana laolāk eina sangmise kachi hāngkhangaina. Offering wui atam hi marāranglakha NCGT committee na atam kakhui mihaoranu. Offertory hymn li KKL number 343 kala KKL number 285. Offering wui seihā sāmi hi ithumwui khayāshi khangayiya Ojā Weipun K Shimray, Pastor Razai Khunou Baptist Church na sāmira. Chiwui thichangli ithumwui masot khami, masot laa hi, masot khonwui eina ithumna nganā khangarum samphangra. Bible pāmi, R Themreiso, CYS Chairman, Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church. Chiwui thichangli ithumwui NCGT Choir wui eina special number khanganā samphangluishitra. Chiwui thili ithumwui arui ngathorwui khayāshi khangayiya matuimi Ojā Reverend Somi Kasomoshi, Pastor, Ukhrul Town Baptist Church na paokaphā hāshokmira. Awui tuipongna, "How can I make the most of the rest of my life?" Chiwui thili ithumna khokharum hi kupkasang laa sāda KKL number 454 hi sāngarumlaga, ithumwui khokharum khangachangwui seihā hi Ojā Recover Tamang, Accountant, Chingjaroi CV Baptist Church na sāmihaora. Arui yarui saikorana nganingkāda KKL number 338 hi sāngarumsa. Laa hi kupngashida ithumwui achon Mingyao Lashirung, Chairperson, Women Society, Khuingai Baptist Church na seihā sāmikhavai atam kharā khuimihaoranu. Tangkhamang ngayā khuithuimihaida, horchamli kahaiya zimiksho atam, nawui naongarā ithum saikorali Vare nana samphang ngasakda khalei hiwui vang, namingli ningshiya. Arui ngathor atam pung hitharan, zimiksho mathingrik kahai samkaphang hi eina ngasoda, Proho Varivara nawui kharinga tuila nganākhuikhavai, kala nawui kharinga laa sāk einala nali masotmikhavai, nawui khorumshim Proho Varivara shilting eina nawui rao ithum saikora rākazipserda leiya. Nawui leikashi lukhamashan chiwui manga eina aremma mangasā ngasakmihaila, kha Vare, arui ngathor nawui rao pastor na ithumli Proho Varivara tamkachithei hi ithum saikorawui wuklungli tāshongshokda, nawui khamathā otsak ithum mi avava hina khalatshoklāka kaji hi narao ithum saikorawui seihā kasāna. Arui ngathor Proho Varivara khokharum ranyei saikora hi napāngli horsangmida leiya, nawui sāvaimilu. Amen. Masot khami laali thanmi kahai choir li kala seihā sāmi kahai achonli ningshilāk haira, Varivarana somiranu. Arui atam hi NCGT committee pāshili mida leiya. NCGT committee na atam khuikahaiwui thili ishi church wui shong einala atam khuikhangai leisākha khuiranu. Chiwui thichangli ithum offering khangashai hi khuikā khavai sāsa. NCGT committee na atam kakhui mihaoranu. Atam khamiwui vang ningshiya, arui ngathor atam kashinakha khuilaga ithum seihā sāngarumsa. Aja ishi NCGT wui alungli pastor sāda khaleiya pastor khani, Ojā Ngaraipam, pastor Khuingai Baptist Church eina Ojā Machihan, pastor Old Wahung Baptist Church ani hi phasā maringphāla arui arui hi hospital li ngahāzatda leiya. Ojā Machihan, pastor Old Wahung Baptist Church hi kazāda khasang haira, arui arui hi Delhi li awui kazāt hi ngahāzatda leiya, atam kasāngkha haira. Ojā Ngaraipamla chi papama kazāt, awui kazāt hila khasang haira, thāda atam kachida hithāda hospital li ngahāzatda lei. Aja ithumwui gathering hilila anila program li zangda khaleina, kha aniwui kakazā kakhanang chiwui vang ithumli marāngarumra thura. Chieina arui ngathor hi ithum saikorana akhon shokta mass prayer sāda aniwui vang seihā sāmingai. Mikumo ithumwui kaphaning chukhamachiliva kachihānla maleilui lapai, sak kasakla sakkahai thādala chukmachilapai, kha Varivarawui mangāliva sakkhana maleimana. Ithumwui chihān khavai chi Varivara manga, chiwui vang eina ithum saikorana arui ngathor hi akhon shokta aniwui vang seihā sāmisa. Ithumwui seihā kasā Varivarana ngahānkāmida aniwui kazāt chila thaklāk eina raihairanu, chiwui benediction chi ina hāngmika. Ithum saikora akhon shokta seihā sāsa. Mikumo ithumli atam kachida mahorhailākla leishiching kajiya kazing ngalei Kasā Akhava Varivara. Proho, na maningla ithum khalatta khikha masārarmana. Atam kachida ithumwui chihānkhavai chi Varivara namanga. Arui ngathorla leikashiya NCGT wui pastor khaniwui kakhanang kakazā saikora Varivarana pāngli horkasang eina ngasoda, rāda khaleiya ithum saikorana Varivara nali chihānda, aniwui vang nali seihā sāngarumhaira. Proho Varivara, ithum saikorawui seihā kasāna na ngahānkāmida, aniwui kazāt chi Jishu Khristawui mingli thaklāk eina kharai samphanghaoranu. Varivara nana raimichaolu kaji hi nali seihā sāda kapona. Proho, aja zimiksho New Tusom Baptist Church li, Proho Varivara, mikumo ithumna leikashili lāngda, nana leishimeihaoda, izara akhali Proho Varivara nana thānkhuihaira. Proho Varivara, saikora hi nawui ningkachāng chiwui alungli kashokna. Proho Varivara, kha thai saichilala Proho ringda khaleiya shimkhur ngarāwui vangva wuk kakhanang chara kathā zimiksho akha ngasai. Proho Varivara, khanangda khaleiya, chara tāda khaleiya, sifuda khalei arui atam nana mida ithum namingli seihā sāngarumhaira. Ithumwui seihā kasā saikora Proho nana ngahānkāmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshihaira. Kakhane sāda ashama ngazin hi ithum saikorana aniwui vang special sālāk eina offering hi khuimisa. Chieina ashama ngazin hi ithum aniwui vang offering hi leira kaji hi katongali inform kasāna. Chieina ishiwui kakathumali ishiwui assembly li agenda khipākhalila open masāmithura. Chieina assembly hi ashama ishi pung 11li khuira, chiwui vang eina thāda atam kashinakha thāda agenda sangkhangaibing chi thāda assembly mapamranglaga 11 wui mamangli kharā sangmilu kaji hila khamong shokhamina. Khanaowa sāda aja hi ithumwui sales exhibition day leiya, thāda free kasā atam thādala theiya, mi kachikathāna Somralila, boundary lila thāda kāyangkhangaiwui program la semda leira. Kha shongfa chi mathālāk machimana, Shaktiman zatlala, Shaktiman la ngachilāk eina thāda kazatna, te jiakha thāda kupkahai kathāna. Chieina shongfala mamathāmana, aruihon Burmawui situation hi ithum katongana theida leiya, thāda Somra kazangliva khikha mathāsāmara, kha situation hi mamathāmada, thāda anything can happen anytime kaji thāda, athum atungaikha tukra kaji hila thāda athumli pangshap hi leihaoda, thāda aja thāda boundary li kānghai, Somrali tānghaila leisālapai kaji mi khipākha makāmilu, mazangmilu kaji hi ishi committee eina ishi local ithum ngazeklaga program chi chithāda sākahaina. Ithum sales exhibition la thāda ot katok kachungkha khuirāda lei, ithum longroksa thāda cooperation milaga thāda kaikhana yor, kaikhana loda ishiwui chiwui khikhala hall chili ithum katongana thāda khikhala sālaga chili ithum katonga ringphāda Varivarali masot mingarumsa. Chili khavāwui program chi khipākha masāmilu kaji hi thāda katongali inform sāna. Ningshira. Ishiwui masot khonli azak akhashi chitheihaoki, ashi hi mi mapaisāmana, kha aja paira. Nashi kathum hunakha hili kāmilu chu. Ashamala kasā pamra thālala, nashi kathum hunakha. Ashi kathum hi ishi church na kahona. NCGT wui maningmana, ishi Tusom CB na kahona athumli aja. Aya chi khanimang haida ithum introduce la masākhamina. aja ngazin huilāk eina ungzanghaira Chungsanglana. Chi ningshihaira, chotlala ungzangmilākda ningshi. Yur sārina akhana, chieina akhana Thotsembi, akhana Chungsangla. Athum hi ithum Tangkhulwui khamathā awon, awon kathāna. Shirui lilila phokmipai athumbingli. Athumbing hi kuphailagala TNBC wui catering lila athum vāra. Chiwui thili Bangalore lila tāra, zahāng chili lei. Zingkum ava America la shokhaipai athum hi. Chieina aja athumna ithum Tangkhulwui vang thālāk eina sāda lei, ashi mi phangāna da hānga, khani marāthumana. Chieina Tangkhulli laa kathem ngarābing jaora lei. Varivarana talent mida kharok mathālāk kahaibingna. Ithum mathālāk eina shichinsei, athumnala mathālāk eina sāmilu. Varivarawui ming tekmatei khavai, ithum Tangkhulwui vang khamathā awon thāda wonda khaleiya ithumwui leikashiya zarung ngarābingli Varivarana somiranu. Aja ithum Tusom CB na athumli, ai, NCGT wui catering hili ishi church na athumli hora da holaga athumna mathālāk eina response sāmi. Ningshinai. Ishi church wui gift nao leikashiwui azak sāda akha teomeikha mika. Hi mayarnaowui sārina majilu. Shunaola ara hikathā masingkha masāpai. Chieina hi kachungkhali shichinpaira. Apong kachungkha, purpose kachungkhali shichinpai. Chieina nathum hi ringphālāk eina khuilaga hi masāphāphālu, talent singlu. Arui ithum lan ngashai khavai sāhaosei. Ishiwui NCGT choir na thānmida KKL number 343 kala KKL number 285 hi sāngarumsei. Ithumwui usher bingna lan hi ngashaimihaoranu, hi kakup ngashida ithumwui offertory prayer sāmi khavai Ojā Weapon K Shimray, Pastor, Razai Khunou Baptist Church nala atam kakhuimihaoranu. seihā sāsa. Ithumli leikashiya Varivara, nawui leikashi lukhamashan mangā chieina NCGT wui Triangle Catering achonthang aya aja rāshungda, ithumwui kazip nana thanrākhami chiwui vang Proholi ningkashi masotmida lei. Varivara, ithumwui kazip hi ringkaphā kazip ngasāda lei. Nawui sokhami samkaphanga kazip ngasāda lei. Chiwui vang nali ningshi kachangkhata. Arui ngathorla ithumwui mirin kachikat mang machila, Prohowui shimli rālaga ichichāwui khaoli zangda khalei lan, NCGT ministry wui vang, NCGT longnaowui vang, kala mission wui vang, ningtonglāk eina Prohowui mingli chikatda lei. He Varivara, chikatda khalei lan hi nana khuimida, namingwui vang tekmateimeiranu. Kala chikatda khalei lan hiwui mangā eina NCGT longnaowui vang, mission wui vang, hakmahālāk eina ot mangāli shichin khavai sokhamiya lan khangasā ngasakmilu. Varivara, ningshi kachangkhata, NCGT longnao nana phāshokmida, aja rāshungda, Varivarawui mangāli ithum lumtur eina hithāda kazip khangarum atam hi aman saklāka. NCGT church kachivali, NCGT khongnai shitkasanga saikorali, hikathā kazip samkaphang eina ithumwui manglārin, ithumwui phasārin chuikā ngasakmilu, mathuk ngasakmilu. Chiwui mangā eina ithum nawui mingli kakashunga longnao, kakashunga Vareshi avava ngasāra kaji ithumwui seihāna. Ishāvā Varivara, arui ngathorla ithumwui lan hi namingwui vang shichinda, nana sokhamiya lan khangasā ngasakmilu. Otram ngathamida khalei naongarābinglila somilu. Saikora hi lan hiwui vang sokhami kapona. Amen. Arui hi masot laa sāmi khavai, masot khonli atam mida leiya. Ashiwui laa kasā hi kakup ngashida, R Themreiso, CYS Chairman, C Ngachakpung Baptist Church nala kathara tui pāmi khavai atam kakhui mihaoranu. Hi kakup ngashida ithumwui NCGT Choir na special number present sāmilaga, arui ngathor ithumwui paokaphā hāshokmi, Ojā Reverend Somi Kasomoshi nala awui atam kakhui mihaoranu. Hi eina ngasoda, arui ishi masot khon pāshilila hi hāngngaida leiya, yarui request eina, nashi akhonla mathālāk haokida Varivarawui talent chi shichinlaga hithāda ministry mathālāk eina kasā hi ringphālāk eina nathumwui laa hi shāngaiya, shāngaishonna chiwui vang eina laa hi present, akhamang present kasā maningla khanila kathumla matila present sāmilu kaji hi yaruiwui request ko ishi masot khon pāshili. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Rimeikapta Varivarali ningshi. Ringphākhailāk kahaiya zimiksho pung atam kala mirin kathar samphang khangasakwui vang. Varivarawui lumashan khami, leishi khami hiva katang mavai kachang makho. Varivara mazangla ringphāshapra da phaninglaga, okathuiwui ringkaphā chili mazatlaga yongshang yongtālaga okthuisai. Kha Varivarana tamchitheimida, Varivarana ngachon khami, kala ngayurzat khami, kala leishi khami chiwui manga eina, kakhanang kachot krush kachungkha phungsālala, Varivarana khāngkashapwui pangshap chi sangmilāka. Arui sāki kajila hi, Mirin Shongza kajilana. Katang mavai Vare lukhamashan, matheisāna ningo Proho. Yamzat phākhamei mirin phā. Hokhui nawui ot sākhavā. O Proho nawui otram khangatha, khananglala chotlala ringphā. Sangmei ngatha ringphāmeiya shimei hormei mirin shongza. Nana mahorhai kakhanang tharan, khangkhuimi kachot atamlila, kanmi kalāshat khangaphang, na kathā maleihuikhame. O Proho nawui otram khangatha, khananglala chotlala ringphā. Sangmei ngatha ringphāmeiya shimei hormei mirin shongza. Sochingra nali kharei Jehovah. Mangachei nawui leikashi, chitheimi makathei tharan, ngahānkāmida rāusāhai. O Proho nawui otram khangatha, khananglala chotlala ringphā. Sangmei ngatha ringphāmeiya shimei hormei mirin shongza. Ningshi. Hello, check, check, check. Hello, check, check, check. Check, hello, check, check. Hello, check. Hello, check. Check, hello, check, check, check. Pai, teo kam yo. Chumin. Hello, check, check, check. Hello, check. Hello, check. Check, check, check. Hello, check. Hello, check. Proholi kaphābingwui ning mathānranu. Mibing Khristawui nganaikhami phāchinglu. O matakhak kahai ot sāmi, phaningungda ali ngasānglu. Aming kasing saikora tekmateira. O Proholi ningkashi milu. Ali sokachi katlā sā. Makhangachei leikashi hakmei. O Proholi ningkashi milu. Ali sokachikat lāsālu. Awui matakhak kahai otsak, miyur saikorana theiranu. I kachot atamli, khangachee atamli, i pāng khangkāda ngakaora, i manglāna nali ningshai titra, ili singmida shongfa thanmira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikat lāsālu. Awui matakhak kahai otsak, miyur saikorana theiranu. Amen. Laa eina shākhi sāmi kahaiya choir shikhuimida khaleiya NGCD wui choir, Sotkhon, iri avāngarā tarā hāngsa. Ara Bible pāmi kahaiya naomayara saikorali ningkashi midalei. Chuilāk eina NCGD wui Proholi ningshira maramana. Khiwuivang khala jilaga zingkum shilākkawui thili NCCD wui thānabingli, member bingli hithāda khangarum samkaphang hi ana khaleilāk khamina. Chiwuivang ningkashi Varivarali mamisa kaji masārarmana. Kala khayāshi khangayiya leikashiya team hiwui president, awui committee bing, na ili thāda matuikhavai mida khalei hi ina samphangran maningmana. Hakharanao akha sāda okthui rākahaiwui mirinli theikhui kahai chila hāngngaroksa kajiwui vang eina sangkhamina. Chiwuivang ringphālāk haowa, kala ningshilāk haowa. Ini prei khani zatdalei. Ipreiwuila ili nathumli rāngarumlāksa da, ya da kharā kasāna. Kala ngathor shong ngateokha ringphāmeikhavai akhon shokda khaleimana. Mapingaikhavai na. I emotion sākhavai khamina. Chila phāhaira, khamathā khana, khim tamna. Yaokahoma kachungkha ili rātheilaga nathumli ningshinai. Delegate saikoralila, iwui shimkhurwui church wui ningkashi midalei. Kala i Tasom CV wui yaokahoma, aming eina hānglu jiakha Ojā Bijoy. Yaronna kala ini khani ngayur sāphalunga. Ava rilāk eina Vareshiwui acham, yaokahomawui achamla sāsai ithum ngayurlaga, aya ina preivali hāngngaira. Ana hithāda church li yaohomda leilaga iwui phei rākarsangda khalei, iwui khamahai akha ngasādalei. Awui riwot sāngaruma deacon bing, khararnao san saikoralila ningkashi midalei. Tasom CV hi sokhamiya, kala manglāwui zārmei rilāk eina shākakā akhana. Church kachungkhawui vang mother church sākahaiya khu Baptist church akhana, chiwui vang khayākashi midalei. Ithumlila zanga je. Khiwuivang khala jilaga 1999 atamli Ojā Nthikadaina ngayāshong Tasom CV na sām lunglaga Shaktiman phun akha phungrākhami chi aruila phaningchinga. Hi NTNB wuili ot sāda khaleibingli khamina da Shaktiman pora eina rākharang tāmida khalei chi mamalairarmana. Chiwuivang eina church hi, church kachungkhawui vang mother church kasā maningla ithum khangazan mibingwui vangla khangkhui khamiya church akha ngasāda sokhamiya mi kachungkha church wui eina shokngasaka. Chiwuivang ningkashi midalei. Ithumwui ramnam samphangkharara MLA la rāpharāngasakdalei, rāshokngasakdalei. Yurwuilila, okathui shonglila, shitkasangwui ponglila kapingpinga. Khararnao tui eina hānglu jiakha khavai khamareng renga, yarkhok khoka, lākhok khoka, kachungkha hili rāokthui khangasakwui vang Varivarali ningshinai. I Tasom CV li, New Tasomli, Tasom Khurenli ungda khalei hi iwui shimli khaungthāmana. I home li sālāka. Khiwuivang khala jiakha iwui classmate tarākha lei. Iwui theikhamchuinaola kachungkha lei. Kaikhava mahon sāthuihaira. Iwui classmate Ningreingam, Ojā Mikshawui agato, iwui classmate ne, Iphaorong, Ojā Khathingrong, kala Ukhrulli lairik tamda leikasā, Ojā Miksharong, Ojā Rithingrong, Ojā Benjaminrong, iwui ngasotnao kachungkha lei. Mawon sāthui kahaiya ithumli Arakui Barjoro haira tamkhui kapai akha khalei chiya, Ojā Carson, Carson ningkathara mine, hili rālaga ali phaningunge. Ina arui shānda Ojā Haora hili leidalei. Associate professor sāhaoki kaji masāngdalei. Thakran samphanghaoranu. Principal la thakran eina samphanghaoranu. Athumwui mangā eina ithum thāda ringphādalei. Chiwuivang eina i Tusom Sivili khuireiya khararnao san saikorali ningshinai. Awunga Hangvanaobing. Arui ina yangtangakha Ojā Kashimwui avāva rākakā thāda thei, ara chi avāva thei. Okpailāk kahaiya mi khuili okthui khangasak Varewui sokhami rāki. Aruila nathum saikorali Varewui mataikhamei sokhami samkaphang ngasāranu da phaningngasakdalei. NCGT hiwui meeting hili i khare thang chi inaugural service hi marāngarumra thui, kahuida zatkahai ot mangā chiwui vang eina. Ojā Kashimwui chi i marāngarumramane, kha ana matuida khalei chi ina nganākhuihaire. Iwui ringphāmeikap kaji katong akha chi khikhala jilaga Ojā Khayai Pamlongli meeting li samkaphang hi iwui manglāwui kashakazā rā tarākha katho samphangngasake. Ojā Khayai Pam hi ithum Tangkhulwui vang mang maningmane, Asia wui vang amachi sākahaiya yarkhoka akha rāke. Awui lecture va iva live eina rānganāna chi. Ana Halangli matuida khalei. Kala awui local church Imphalli ana matuida khalei chi live eina nganāna chi ching, nganāngaina da nganāi. Iwui thangkhamei mataisangngasake, iwui manglāli ringphāngasake. Chieina awui lecture khani thang aya ngathor kala ngayā nganāda khalei chi iwui vang kachungkha sokhami ngasai, Ojā Khayai Pamlila ningshinai. As I remember, aram ara rāthaire. Awui lecture i manganāphāki jida phaningle. Ina vākha ana unghairasā, ana vālaga i vākha maleisāda program hi arang rang kazā lam ya kasāda chithāda thuikahaine. Hiwui vang saikorali ningkashi mida leili. Ili ithumli matuingasak kahaiya tuipong hi mathānai. Kha ithumna matuida khalei hi, ina matuida khalei hi, iwui mirin eina kathā khala kaji shong eina matuike kaji hi rimeikapta phaningngasakngai. Arui ngathor ili mikahaiya hi, iwui mirin okthuivāki kaji hili kathāda ina matailāk eina semkhuipaira khala kaji. How can I make the most of the rest of my life? Da shapshi tuina thāda hāngkahai lei. Iwui i kharartawui mirin hi rarsang mamānakha, kashungwui mamāna kaji. Kathāda semkhuira khala kajiwui tips hi ina mati eina hāngke. Khare chi khikhala jilaga, Heather Murder na hāngkahai, being 100% yourself. Na khararta hi masuitālākla okathui kaji hi, na khararta kashunglāk eina okthui khavaiwui phaikar akhane da ana thāda hāngkahai lei. Chiva khikhala jilaga na khipākhala kaji hi na khararta theilu. Nawui ningli makhaning leida khalei, chiya langkaso, kakharam, athut khuikhangai, khayā ning khanganing, hikathā leida khalei saikora hi thuingasak mamān kaji hi know yourself, na khararta theine. da ana hānga. Chiwuivang eina okthuida khalei hili nawui sākathei shongpa hi, nali ringngasakda khaleipa hili focus sāthuru, chili yanglaga okthuilu. Khangazan, makathuk, wukkakhanang, maringkaphā shong chili yanglaga maokthuilu. Be open to change. Na ngacheikhavai kaji hiwui alungli na mayātheilu, kala chili khamong shoktheilu. Na khalatta hāngshoktheilu. Na khalatta hi maringphālāktheilu. Maringphālaga iya ringphālāka da mahānglāklu. Maihon masangalu. Na khipākhala kaji hi nawui wuklungli leida khalei chi thālāk eina chitheilu da ana hāngkahai thāda lei. Chiwuivang eina miwui kasā kavā copy masālu, mashikhuilu. Ili ngahānda khaleiya tui chi ina ngahānkāra. Nawui mirinli nali ngahānda khalei chi nana ngahānkāki kajina. Ali ngahānda khalei question chi thākhamei eina ina ngahānkā kaji hi masāpaimara. Hi na khalatta being 100% yourself maningmana da ana hāngkahai lei. Ina hāngya, cooker akhali being 100% yourself kaji khikhala da khayang tharan chili Christopher Duncan na khararchan akha hāngkahai lei. Ana awui yāmguili yaothui khavā chitharan chili, ana vākhayang chitharan chili khi samphangkhala jilaga awui yāmguili leida khaleiya thinglongbing hi kaikhana pithui mamāna, ana chithā mamāna, awonna ngahui mamāna. Khiwuivang eina nathumna thinglong hi pithui mamān, ana chithā mamān, awon hi ngahui mamān kaji khala da ana awui thinglongbing chili vākhangahān tharan chili athumna hānga. Ithumva chuilāk kahaiya matanglong kathā, khaoralong kathā masārarthumada khayākhaida ithum ana chithā mamānda khalei. Awon ithumnala ngahui mamānda khalei hi khiwuivang khala jilaga kurapon thāda maonkathei chiwuivang eina i khayākhaida awon hi chikathāna. Iwui thingnā hi ngahui mamān kahaina da ana hānga. Athumbingna hānga. Kha yāmgui chiwui alungli thingnao akha phorsai. Ana tarāta eina kharda leikasā chi theilaga ana, na khiwuivang eina thinglong saikorana ana chithāhailaga, pofu eina pamda leilaga awon chithāhailaga na khiwuivang eina hithā tarāta eina kapam khala da ali vākhangahān chitharan chili ana khi hāngkhala jilaga, hi khangachāna. Khiwuivang khala jilaga nana ili lingsangkahaina. Ili nana lingsangkahai hi nawui ningkachāng eina lingkasangna. Nawui kaphaning chieina ili lingsangkahai chiwuivang eina iva haklāk kahaiya khaoralong kathā mangasāsārala, matanglong kahak kathāda mangasāsā ilala i thāda kharda khaleina. Chiwuivang eina ina kharda khalei hi khikhala jilaga, I try to develop my best qualities. Iwuili leida khaleiya makunbing hi haksang mamān khavai vang i kaphorna da thingnao china, thinglongnao china ngahānkāya da ana lairik akha kapikahai thāda samphanga. Okathuili ithum rāokthuida khalei hi thot akhawui vang rāokthuina. Khani mashimana. Hiyākha shi, kha hiyākha aman saka. Hiyākha aman sakda khalei hi khiwuivang khala jilaga, mapung kaphā mirin chi samphang khavai ithum hithāda rāokthuina. Chiwuivang eina ithum okthuida khalei hiwui alungli khi sāphalungra jilaga ithum ringli awon chi ngatam khavai okthuina. Times of India wui caption li lairiknao kateonao akhali kapisangkahai lei. Awon chi onkhavai vang kazing rokhamina. Kala kahor chi vākashungna. Kha awon chi ngumlaga mona chithā haowa. Whose fault? Khipāwui khangui khala da caption chili ngahāna. Mikumo ithumbingna chithāi. Ang, ithumli ngasam khavai vang, rarsang khavai, kakashunga mi ngasā khavai ithumli rāokthui khangazekna. Angannao chi, yaronnao ngarānao sāngazeka, khararnao sāngazeka, kasārnao sāngazeka. Varivarana ithumbingli rarsang khavai, haksang khavai, kakashunga mirin chi kasāna. Kha ithum mi kachungkhana being 100% myself, i khalatta hi, i hirākha da maokthui kathei chiwui vang eina, i kakashunga mirin chili mashung kharar leikahai chi chiwui vang eina kharāna. Kakhaneli, iwui mirin hi kapairāk kahai, kashungrāk kahai mirin sāki kajiwui tip sā kaji khikhala jilaga, i khalatta i okathui hiwui vang i ringphāda khalei. Be content who you are. Na khipākhala kaji hi kathei chiwui vang na ringphāda khalei, na penda khalei kajina. Psalm number 139 li kapā chitharan chili, Psalmist na kapikahai. Khala kajili theiping hairasai da Psalm number 139 li ana thāda kapikahai thāda lei. Chiwui vang eina, Varivarana ning manaolāk eina ilila nalila semkhui haokida, okathui hili shanao akha sāda, mayarnao akha sāda pharāda khalei hiwui vang ringphālāk eina, penlāk eina okathui, makhayeklo okathui kaji hi kharena. King Martin Luther na hānga, Negro ara black jihaira, athum kachungkhana khayek. Negro masāngaimana. Khiwuivang khala jilaga athum zikhaowa. Many Negroes were being ashamed of Negroes. Negro kasāwui vang eina athum khayekhaowa. Khiwuivang khala jilaga athum zika. Athum maringphārarmana. Negro black kasā chiwui vang eina maringphārarmana da ana thāda hānga. Ila zingkum 70 kākahai sārkahai chiwui vang eina wukkhanangda leira. Shanao akha sāda, preinao akha sāda khalei chiwui vang wukkhanangda leira. Hi khamataiyana. Iwui mirinli kapailāk eina okthuiki kajiwui alungli, hi machuk machiakha ithumli hina phakhangpāng sak kachungkha lei. Oshona hānga, naoshinaowui mirin hi sināna. Mayarngarāwui mirin hi hira muktāna. Kasārnaowui mirin hi khaying muktāna. Kha a hi ana da matheikharar chiwui vang eina naoshinaowui mirin, sināwui mirin hi a hi shimānhaowa. Chiwui vang eina a hi, i hi thangkhameiya mangasāthuwa. I thakna thihaida i putha mangasārarthumana. I thangkhameiya mangasārarthumana. Ana khi shaira, khi zāra, khi chukmajira kaji hi masāla, khalei chiwui vang eina Varivara china ning manaolāk eina semkhuihaisā irila sināwui mirin chi shimānhaoda. Mayarngarāwui mirin hira muktā chi masamphangrarthuwa. Hira muktā masamphangkharara mi hina kasārnaowui khaying muktā, platinum kaho hi kathāda samphangthukhala da Oshona hāngkahai lairik chi, ana kapikahai chi mayākapai kachungkha lei. Hang? Ithumwui mirin hi, i khipākhala, i kathei hi eina ngasoda, i hi iwui ningli, i somi ngasāda leida khalei alungli penlāk eina maokthuirarthuakha, i kakashunga mirin chi mashungrarmara. Chiwui vang eina Martin Luther Junior na hānga, "If you cannot be blind," na hi matang rong mangasārarlaga, "be a little scrub." Kaho kateonao kathā ngasālu. Na hi zimik mangasārar sārala, na sirā ngasālu. Na hi sirā mangasārar sārala, tantan ngasālu, sirāpai ngasālu. Na hi sirāpai mangasārar sāirala, Meipānao kathā ngasāra. Teorak kahaiya meipānao hi yaronli matakhak kahai lei. Kaphung kachungkha chuitāda khalei hi zimikna, sirāna, kachāngna chuitā khangasak maningmana. Kha teorak kahaiya meipānao akha hina, meikhathānao akha hina, kaphung kahak khakha chuitā ngasaka. Nawui mirin hi, na kashungrak kahaiya mirin ngasā jiakha na meipānao akha kathā ngasāra da Martin Luther Junior na thāda hāngkahai, thāda samphanga. And spiritually thinking, blogspot.com li pākha thāda samphangra. Then I can say, chiwui thili ina thāda hāngshapa. I'm beautiful, i mathārāka. Because I'm aware of my flaws. Iwui khangazan, iwui khavāt ko hi ina theihaowa. I chiwui vang ningshira. Chiwui vang i mathāhaowa. I hi, iwui sangwui kahai chi ina theihaowa. Chiwui vang i thangmeihaowa. I'm wise, i thangmeiya. Because I learn from my mistakes. Ina sangwui kahai chieina ina tamkhui. I'm strong. I pingrāka. I kaping ngasāhaowa. Because I know my weaknesses and shortcomings. Somi iwui khangazan hi ina thei. Iwui khavāt hi ina thei. Chiwui vang eina I'm strong. I kaping ngasāi. Ana hāngda khalei hi mathānai, yong. I'm a lover. I hi leikashiyana. Khiwuivang khala jiakha, I have felt hate. Ningkakachai kaho hi ina thei, ina samphanga. Ningkakachai samkaphang chiwui vang eina, I'm a lover, i leikashiya mi ngasāhaowa. I can laugh, ina manushapa. Because I have known sadness. Wukkhanang malung kharing kaho hi ina theihaoda, I can laugh, ina manushaphaowa. I wukkhananga. Kha i mana, I'm sad, but I smile. Ina manada khalei hi ina wukkhanangwui vang eina ne. That's my life. Chiwui mirin. Awuili hāngda khalei yang. I'm not okay. I mayar mamathānāmana pa, i lairik mathemnāmana. I makashungnāmana. But I smile anyway. Chithāhaira i mana, i ringphāi. That's my life. Chiwui mirinna. Nawui mi kahak thāda i mahakmara. Kha ina manushapa. Chi iwui mirinna. Chiwui vang eina mirin kaji hili, i ringphālāk eina, penlāk eina okthuida khalei yaronli, kathai kachamna, ringkashina, kasakna, marikhuipaimana, marithuiramana. Chamhaoda iwui mirin hili ringphāda leida khalei, penda khalei hili khipākhana marithuiramana. Kakazāna ili marithuiramana. Kaji hi ana hithāda hāngkahai lei. Arui ngathor, nawui ngaremli pamda khalei, ngaremli yangroklaga, oh, i mathālāka, nala mathāya da, I'm beautiful, you are also beautiful da hāngroksa. Wai, cho, you are beautiful, na mathāya, na ngarā mathāna, na yaron mathāna. 1999 li Assam wo ana Taurinna kapikahaiwui khararchan khamana chi phaningunga. Ti aja Daily News li hāngkahai. Assam wo eina Taurin hi thang thorkha Sunday li meeting akha kāi da hānga. Khi mai kachiwui kakā church khala matheithura. Pastor na hānga. Cho, Varivarana khamathā singyat khuirāmihaira. Hiwui vang Varivarali ningshisa. Mi kachiva hi makhamathā ram leilākmana. Chiwui vang eina nawui wushong yāshongli pamda khalei pa chili, as, na mayar mathānai, na ngarā mathānai da hāngrok cho da. Assam wo eina Taurin chili hāngi chi. Ani khani akha kāina. Chieina asāmo china ngareiunglaga taorinli yangkārlaga, as, hiva masāpaimase. Raowui shimli pamlaga kathāda kapikpaira khala. Taorin hi mathāi da ina kathāda hāngra khala. Pastor nana kahāngmihaolu, i chi chang chi i mahāngngai ke. Nana kahāngmihaolu da asāmo china hāngda maningngaiya akha sāda lei. Chithāda maningngaiya khararchan akhana. Be content. Na khararda penlāk eina okthuilu. Chamhaoda okmakhananglu, mapenda, mirin hili. Khananghaoda, kazāhaoda maokthuilu. Kha ringphālāk eina okthuilu kaji kakhane akhana. Tips kakhane akhana. Kakathuma pa chiya khikhala jilaga, nana leida khalei chili shapda phaninglu. Athang inaomayarana pāshokhaira. Sinā lupā lan hi maleishialu. Kha nawui khalei chi shapda phaninglu da hānga. Nawui otpam, nana phungda khalei otpam chi shapda phaninglu. Nawui shim sāhaida khalei chi shapda phaninglu. Mirin hili okthuida khalei hi khongnaiнаoli yanglaga mangahānlu. Okmakhananglu. Kha nana okthuida khalei chi shapalu. Okathui hili mangahānphāmana. Okathui hi shināhaida mayuishiphāmana. Okathui mirin hi shināhaida malāngsophāmana. Okathui mirin hi shināhaida makhayā ningningphāmana. Very brief, but very precious. Aman hiyākha kasaka. Chiwuivang eina iwui khalei hi shapda phaningki kajina. Kateowa ot chili ringphālu, akhama kahaka ot ngasāthuihaora. Shakespeare na hānga. Ana khi hāngkhala jilaga, kazingram okathui kasā Proho china machuklaga hithāda kahāng hāngsāra. Chiya khikhala jilaga, shim kaphā pa hina shim mathālāk eina phāmihaira. Ningyāng ungnāya da kazingram okathui kasemva china hithāda hāngra. Here lives a great sweeper who swept his job well. Shim phukhavai, church mayonkhavai phāsangkahai pa hina kashunglāk eina ot sāmihaira. Shongfali dust bag rutsatda, nganamshihaida, molom sanglaga zatda khalei pa china dust bag chi mathālāk eina sāmikahai chiwuivang eina, kazingramwui okathui kasā Proho china kahaka shim kaphā pa hina okthuimi da hāngra. Awui tekmatei hi, kayākha tekmateira khala jilaga khayā kakā hi, George Frederick Handel na Hallelujah Chorus kasā chiwui tekmatei khayā kakā china ngaraichāra da William Shakespeare na hāngda khalei yang. Hallelujah Chorus kasā tharan chili Britishers bingva nganingkahai. Khayākashi mi. Laa chili khayākashi, Varivarali khayākashi mida khalei. Kha Shakespeare na kahānga, George Frederick na kasā chimang maningla, amangli awui khayā kakā chi kathāmang maningla. Kha shim phuda khaleiya mipā chinala kashunglāk eina sākahai chiwuivang. Gari kathao pā chinala thao, gari kashunglāk eina singkahai chiwuivang. Chithāda kahāng leisāra da hānga. Aja pastor sāda khalei ithum, ila zangda ringphāra ka maringphāra khala. Ina pastor sāda khalei alungli shapda phaning ka mashapra khala. Shapda phaningki kajina. Zingkum 83 pastor sāhaira i. Baptist wing pastor sāzatda khalei hi makhayakmana. Khiwuivang khala jiakha ringphāi. Ajakum achonthangwui Sunday chili Town Church wui pastor sākhavai reinstate sāluishita. Zingkum 15 pamhaira i. Zingkum 16 sāvāluishikhavai Ojā Ningona reinstall sāmi. Iwui katamnao kathāna. Ana ili seihā sākhami chi ringphāi. Zingkum 16 sāvārui, ara atam akha sāvāruiki kaji hili na tuikhur akha hānglu da kahāng tharan chili ina iwui theikakhui hānga. Ina town church zingkum 15 sāhailaga, aruila zingkum 5 sāvāki kaji hi iwui khamathāwui vangna maninglākmana da i mayāchaowa. Kha iwui khangazan ina thei. Iwui khangazan chi Varivarana shichinmiya. Kala chiwui vang i ringphāya. Ina chi chimangmana, ina sāvāki kaji ot hi. Kha Hindu wui thāda okathui hili rāpharā rishitpailaga, na khi otpam kapangkhuiro jida i chikathā khamong shomi sāni kajiva. I thihailaga okathui hili akashida rāpharālaga khi ot sāngaikhala da ili kapangkhuiro da hāngsāni jiva. I pastor sāluishithuko da. Chi iwui ringkaphāna. Iya Prime Minister makapangkhuimara, President makapangkhuimara. Iya okathuili rāpharāluishitlaga, ot sālu jini jiakha iya pastor sāluishita. Be content what you have. Be content what I have. Pastor wui kachot kachungkha lei. Pastor bingwui chāli i ngazanmeikap sāra. Kha iwui khangazan kathei chiwui vang ringphāhaoda pastor sāngai jinga. Hi kashunglāk kahai mirinli okthui kaji kha rarkasang kaho, kashunga mirin chi zatda okthuivāki kajina kaji hi ithumli hāngkahai lei. Naomeikap kajiya, chiakha khikhala jilaga, nawui iwui mirin hi semluishitsa. Reframe sāsa. Nawui iwui khararchan hi kapiluishitsa, rewrite sāluishitsa. Chieina mirin hi kashunglāk kahaiya mapung kaphā mirin chi chieina samphangra. Kachiwui mangā eina samphangra khala, Khristawui mangā eina. Athang naomayarana pāshok kahai Philippians chapter 4 verse 13, John chapter 10 verse 10. Ina nathumli nganantap kahai mirin chi mikhavai kharāna. Paulna kahāng, Khristana ili pangshap sangkhami chiwui mangā eina ot saikora ina sāshaphaowa. Kaji hi khikhala jilaga mirin hi reframe kasāna, semkhuiluishitda khaleina. Mirinwui khararchan hi, zakkashiya khararchan hi khamathā kapiluishit khavai Khristana ithumli pangshap sangmi chinga. Okathui alungli raikhon raikhak pemting eina lei. Shaokathat, bomb kakap, chonang hili tānanai. Gandhi Chowk chili bomb ngokhaida, iwui church member shanao akhali bomb china ngokzikahai china awui awukli zanghaoda aruila surgery masāranga, mari chi makashokpaithumda leidalei. Iwui yangkashok chang chili MR wui kai chili bomb akha haimidalei da ngunrop eina police rālaga zatda khuishoka. Vareshiwui keinung, Manipurwui Jerusalem lila bomb ngokda khalei, haida khalei hi kachang sāthuikahai ithumwui mikna theidalei. Kathai kacham, maraikapaiya kazāt kashi kazāda khalei hi pemting eina leida khalei atam hili khi sāra khala jiakha, ithumwui mirin hi reframe sāphalungra. Iwui mirin hi kongrui kahaiya, pakhangpā okathui hi okthui sālala iwui mirinwui khararchan hi kapiki kaji khala jilaga ina Khristawui mangā eina kapiki kajina. Okathuina champra matheimihaira. Champra mamatheimilu da Varivarali kathāda seihā sāra khala. Kha champra matheida khalei kathura hi lemonade sāki kaji hi ina sāra. Ithumna sāra. Thurshikahai champra hi, athā zangda khalei champra hi khuishok hailaga, chili sugar sanglaga, kasā tharan chili lemonade sāhaida mangphālāk kahai ngasāhaowa. Okathui hili kacham ko hi kongrui kahaiya sāthuihaokida masamphangmara da khipāna hāngra. Shitsanghaoda makazāmara kaji hi khipāna hāngra. Makakapai kaho hi kathāda masamphangmalākmara da kathāda hāngra. Shitkasangabingna chungmeida kakhanang samphanga. Kachot chungmeida samphanga. Aya, Ojā Khepamna hānghaira. Shim hiwuili kakai katek akha khalei chiwui vang eina kahor rāzangkapai thāda. Mirinwui kakhanang samphangda khalei hiwui alung hili, kakazā samphangda khalei alungli, remote sāda kahai tharan chili, kakazā hi eina Varivarāwui sokhami chungmeida theikhavai. Varivarā hi pangshap sāshapana da theikhavai. Kachām samphangda khalei eina Varivarā hi shāngmatailāk kada samphangda khalei. Mangkhama, somi, i kaho hila, Varivarāwui thangkhamei kaho hi. Dictionary of Wisdom, thangkhameiya dictionary chi kapā chiwui vang eina, mangkhama, somi kaho hila, Varivarāwui thangkhamei hi hithālumo da theida khalei hi limonate kasāda. Hi kasā eina mapung phāmānhaoki kaji. Jishuna mikahaiya abundant life, life of abundance, khavāt makhaleiya mirin chi samphanghaoki kaji. Zingkumna thuimaman, Varivarāli nganāmeimaman, rarmaman, Varivarāwui mirin chili nganāmeimaman da okthuihaoki kaji mirin hi khipāna khala chi limonate sāki kaji ina lei. Ithumna sāphalungki kajina. Anya, ili hava sārina ngaira. Ishāmāli, ishāvali phaninglaga leishi ningchui. Hang? Saklāk eina pharākhui, kasātei kahai chiwui vang eina. Anina shaida khalei athei chi, animang ahā kashi maningla, naongarālila zihaoda, mapheomi kharar, mapheomi khangai kaho hi, okathui khangachānda. Lunggui eina masemkhuithumo. Plastic eina masemthumo. Pastor ithumbingli, lunggui eina plastic eina masemkhuithumada, mibingna manushida khalei, mashitsangmada khalei chi makhanang sida kathāda sāhaoda khalei. Kha sārina limonate sāhaoda, champra chila ice cream sanglaga, sugar sanglaga, machi sanglaga, mangpālāk eina manghaoda, mapheomi khararla mirin chi pheomi katheiya mirin sāthuikahai. Chieina ana kazingraowui laa thāda sāshapda khalei, sotkhon mi sāda khalei yong, limonate sāda khalei, kakashunga mirin chi samphang sākahai, shokda khalei. Yangkashebingli huimi kaji hi ithum huimiralaga, kha Varivarāna huimishaphaoda ithumla huimishapkahai dala. Ili maili kakapiyabingli thihaoranu kaji mibing chili ina, ya, china kaji hāngki kaji marālākmade. Kha Varivarāna hāngshaphaoda ithumla hāngshapkahai, sāmishapkahai. Limonate sākahai, mirin hi. Maraikapaiya kazāt kazāda khalei cancer hi eina, Varivarā hi, saikora hi, raimishapa kaji theikhavai chi, kaji atam khala jilaga, kakazā atamna, kachām atamna, kathai rikachang atamna, kaji hi ithum mamalaisa. Mirin hi Haochanchamli kahāng thāda, ngachāda, surinaona chāngphalunga. Kha, thangkha mathangkha, siluiva, siluivā sāthuihaoda. Chifa lungli khulung lung eina kazat tharan chili, mikram mayangrarmana. Ithumwui mirin hi ngachāda khangazan kaho hi rāphalunga. Kha khangazan hili pangkhavai vang, kakashunga mirin samphangkhavai, Jishunava ithumwui vang, awui mirin chikatmi kahaina. Kachām kaho hi khipāna lokhui kahai maleimana, kashāng kahola khipāna lokhui kahai maleimana. Kathem kahola khipāna lokhui kahai maleimana. Harvāna ngachāda khongphalunga. Khristawui mangā eina iwui mirin, nawui mirin hi limonate sākahai tharan chili, kachām apa hina shānglāk kahai yangsaipai. Akhamathotli chāmrang ngazanlāk kahaiya shimkhur china thangmamei kajiya harvāna ngachāda khongkhavai thāda ngasaipai. Kachiwui mangā eina samphangda khala jilaga, Khristawui mangā eina samphangki kaji. Okathuina shaishi kahai apa chili, na khomphā hili piphalungra kaji, you must lie on it. Khiwuivang khala jilaga shaikashi hi nana sākhuina. HIV kazāda khalei hi nana sākakhuina. Chāmda khalei nana sākakhui eina da, mathemmada khalei nana sākakhui eina da, you must lie on it, na hili piphru. Ithumli Varivarana semkahai ko hi tutuna kahāng thāda. Harnao semkahai maningla, ngarei zingrei ngo kazatda, phāzā kazatda harnao thāda okthuilu kaji maningla, kha kharangli, kazingramli chuilāk eina yongkhavai kasem thāda mikumo ithumli semkahai de. Chieina ana kharangnao chili kaphungtungli kālaga, chuilāk eina kālaga, kharang chili khuiphunglaga, ana khi hāng khala jiakha, kazing kathang tharan chili zimik shoknana tharan chili kharang chili, eagle, kharang, fly, yonglu, fly, yonglu da kharangnao chili kahāng eina kharang china angazang kathanlaga, kaphungtung eina yongkalaga chuilāk eina yongthuihaowa da. Ithumli Varivarana semkahai, awui zakmai, khayuiwui zakmai, yong, pangshapwui zakmai, khayā kakāwui zakmai, awui image eina semhaokida, ithumlila kharangli khayong thāda yongkhavai vang, tutuna kahāng thāda, eagle, fly, eagle, fly, na yonglu da kahāng thāda, ithumli kashunglāk eina okthuikhavai Varivarana semkahaina kaji hi arui ngathor nathumli phaningung khangasakna. Iwui khangazana mirin eina nathumli tuikhurā kakhane hi nathumli shākhi kasā samkaphang vang Varivarali ningshinai. Nathum saikoralila ningshinai. Varewui sokhami tāshungranu. Amen. Mikumo ngasāhaokida marakhali kachot kachāng samkaphang atam chitharan ningshi phāhaiakhava, mirinwui aman kasakla malaikahai ngavaiya, ila chithāpapamei. Arui ngathor ithumwui matuime Ojā Somwui Kasom Moshi, aman saklāk kahai, awui atam Varivarawui atam kachāli message khamathā khuirāmi kahai chiwui vang ningshilāk haira kho. Mirinwui aman kasak ina pampamlaga kachungkha shānkakhuila leilāka. Ojā, Ojāwui shimkhur, kala Ojāwui ministry li Varivarawui makhavāta sokhami chi tāshungmichingda, awui ministry sākhavāli mashāmeikhar kaji, leiyāmeikhar kaji ministry ngasāranu kaji hi i kala ithum yarui saikorawui seihāna. Ojāli kachangkhat ningshihaira. Laawui lairik hithāda kapihaida leiya, yanglu chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala. Hiya aman kasaka thao kuili teilaga morhāli ngayi katā kathāna da hānghaida leiya. Ina NCGT hi nganuilakha eina paova shāshon jina. Vāzangngailāk sālala kasāng khareva ramli mapamthuda meeting hi vākazangla makhangavāna. Aja hina kharelākna, iwui ningli, amei Reisangna haokaphokli hāngkahai thāda, okathuiwui kashoi, katek, kaikhangarok kayākha leisai chilala, ithum ringanai churches bing, ramnaobing, shimkhur akha sāda hithāda Varivarawui amingli, manglārin shongli ranu, phasārinli ranu, wortamrinli ranu, akha eina akhali khangkāngarok khavai, katomingarok khavai hithāda kakazip hi Varivara kayākha ningyāng ungsāra khala chang da, iwui ningli kachungkha machukkhuilaga ringphānāya. Ithum hithāda khokkha sāda zatchingsa kaji hi iwui shong einala hāngsang khangaina. Ngathorwui khokharumli apong ateiteida eina Varivarawui testimony mikahai, sharuk khuimikahai saikorali kala rākazip kahai yarui saikorali ningshilāk haira. Ithum yāvāvāwui tungli Varivarawui sokhami tāshungmichingranu. Arui arama ngashun pung 10:30li ithumwui NCGT wui Annual Assembly la singkara, chili, chiwui mi nganin saikorana atam chālāk eina rāzangmi khavai church hili rāzangmi khavai remind sākhangaina, kala ithumwui sales and exhibition la leipapamra, yarui saikorana ringphālāk eina rāzangmilāklu kaji hi hāngluishitngaida leiya. Ithumwui khokharum hi kupsang khavai sāhaosa, yarui saikorana ithumwui choir na thānmida, khokharum laali KKL number 454 hi sāngarumlaga, ithumwui Ojā Recover Tamang, Accountant Chingjaroi CV Baptist Church na ithumwui khokharum kupkasangwui seihā kasā miranu, yarui saikora nganingkāsa. sāsa. Leikashiya Varivara, NCGT Triennial Gathering samphang ngasakda, aja rāshungdawui program ringphālāk eina ithumli khuikā singkha khangasaka Proho, nawui ming tekmateimeiranu, nawui ming mayangmeiranu. Proho Varivara, hikathā manglāwui zatkhang kahakva, Tusom CV li rungda khalei, aremali atam, lan kashimān, kala lemchot mangasā ngasakmihaiala, kha ithumna khongnai churches bingwui khamashit khamano, ningkha khokkha yangkha kasā, leishi khangarok, ngashimri eina okthui kharum, ithum kahaolāka, ithumwui ningkachāng mikhavai nawuili khikha sakkhana maleimana, ithumwui seihā khon kashāmilāklu, Proho Varivara, ningshilāka. Nana thao neomi kahaiya, nawui rao arui ngathor atam pung hili, awui makāwui yaonao nothāhailaga, khangazana NCGT luiyam hili Proho shirat rālaga, ithumli pao hāshokmihaira. Tamchitheimida khalei saikora, kazipda khaleiya ithum saikorawui kathuka wuklungli yaosang ngasakda, akhar kharshokda, athei tarākha khamathei ngasā ngasakmilu. Proho, ara ithumwui program chingri eina kupsanghaira. Nawui khorumshim hiwui eina ithum saikorali sokhami ngaraichaida samphangda kachihomilu da, saikora hiwui vang Proho Jishu Khristawui mingli khayāshida seihā kasāna. Amen.